بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. فقه زكاة الأزننا أزن إجلس وجاء بلد يدبشنا درس أزن جاء يدوانا عمل الشام الشام. طيب، ست جاء كسبان أزن نهاية يوجد درس جدا نمز لجام حاجة أزن خوجة إقامة قيح وإما أزن قسجة، يعني نمز قسجة قوجة أزن إقامة قيح، وإما زقوجة لنمز قسجة إقامة قيح. ويبشنج أرى هو يزيد دفتاس. طيب، هاد بقى في الشمس عندي الأغن إقامة قيحنو مكروه. عندي الأغن إقامة قيحنو مكروه، أو أزن قجنو مكروه. مكروه أزن قجنو مكروه، إقامة مكروه مش حاسوغم تيوفاو إقامة قشاحة نمز شاجون مديرات نمز مش توبة من ديرا زانجو بتش نمز مش على شيء نمز تيوبنو فما حزر بديش دي زانجو إقامة قيحنو قيكم قيزغم هذا مكروه سجاء. إقامة قيح في زوج باقي عزو جشم فداو أزن مكروه بلا يعني قاعد يخون المكروه وقع مثل داو جنا خفري أغنرا عنديز أو نخ زاف ونخ بجو غفتار أزن عنديز أغني أزن قاعد يخون را بس ما أزن ذكر ذكر ودرا هذا حميد صار القرى هذا حميد صار مش بنو مفيدش عنديز أغني أو نخبش عنديز بغش تبع قرآن يجنو في عنديز أغني إذا قرآن ما أغني كتب يجنو فيش هذا يش شامة لقاهم هوا أزنري مكروه شاء وقد جنوا عنديز مغنى بسم حديث قاعة الترمذي دي تبع عبارة صلى الله عليه وسلم عنديز أغنى بجاء أزن غش قديم الجيو عنديز أغنى بجاء غش أزن قديم الجيو هو حديث ضعيف ضعيف. تمام. داود يجري نخفر أزن عنديز أغنى را أو زقول جيم أغش مكروه مكروه إقامة را. طيب، عر عنديز را جنوب برجع جنابة زيك يعني غسل زيك زغط جنوب أودم يأذن لي إقامة لمكروه شاء يعني جنابة زيك أذن غجنو جنابة زيك إقامة غحنو مكروه مؤيب هيته إقامة قديرة افتراء أرى افتراء إقامة المكروه عندي زنشة يجي قتل غزاج بغير يعرف تتعرفوا أبي يعني وعندي زمه إقامة قد حاشي أو مكروه قد حاشي أو يتوانو لإجم إقامة إقامة تو سجن وهذا شاء جاء زش على شيء قتل غزاج. طيب، عجة أزن جنوب جنابة زيت أزن غجن إقامة غيحنو مكروه شيا إقامة قتل غزاج أزن قتل غزاج ديتا إقامة قتل غزاج إقامة قتل غزاجنا ودشا يعني طو الشجر ودشا أو عنديز قتل غزاج عنديز هتجد أزن فبيسمع أزن طو قاجوش أشياء وده أبيش كورشة تنتيز دشا جمعة عندي. تمام. ده أزن من كل زر شمتر. طيب، جنرا هذا خبر بعضنا وقت غزري حامتي وفاوي دوان و البرجمي يعني اللي هو يعني في دقول فالشيء. تمام. على شيء جنوبه قد جاوشت من جنابة تلك قد جاوشت اسمي الزمر قد تبغى زجن ولا كرة يعني مقام ودرا. طيب адэкӏэ сыт жиӏэр? Абы ещхьщ цӏыхубзым и азэныр икӏи. Цӏыхубзым и азэнри мэкрух, къытебгъэзэжынуи нэхъыфӏщ и азэныр. Щӏэмэкрухыр цӏыхубзым и макъыр хамэхэм зэхахыу зригъэӏэтыну идэкъым диным. Къыщӏытебгъэзэжынур суннэм тету азэныр хъун папщӏэ. Къыбгурыӏуа щхьэусыгъуэр? Къыщӏэджэн хуэмейр и макъыр иригъэӏэт хъуну хамэхэм зэхахыу. Къытегъэзэжын щӏыхуейр суннэм техуаӏыми. Тэмэм, итӏанэ мыдрей зэхэзыхахэми азэн тэмэму къэмыкӏа я гугъэну, иджыри уэкътэ къимыхьу зыгуэр ауэ сытми икӏи ириджэгу я гугъэну. Тэмэм? Икъамэ къахь хъуну цӏыхубзхэм нэмэз щащӏым ири. А? Щыӏэ Езым и закъуэ, езым и закъуэ ищӏыну нэмэз ищӏ. А? Икъамэ къихьыну. Ич. А? Щэ мысхэр псори жыпӏэу абы вариант щыӏэ. А? Тэмэм. Тэмэм. Абы тӏэкӏу теухуауэ жытӏауэ щытар. Имам Шафии икъамэ къихь хъуну, къихьыну цӏыхубзым суннэт жиӏауэ щыӏэ. Цӏыхубзэм ещхь. Ауэ дэ дыдейм къызэрищтэр мэкрухуэра. Анэс ибн Умар ауэдэу, мис абыхэми ауэдэу жаӏауэ къыхощыж мэкрухщ абыхэм. Азэни икъами къеджэну жаӏэу. Тэмэм, итӏанэ Ибн аль-Хумам жыдори щӏэныгъэлӏ гуэрым и цӏэ жыдоӏэ тӏэкӏу щӏэх-щӏэхыурэ. Ибн аль-Хумамыр хьэдисми фӏыуэ хищӏыкӏыу, фикъхми фӏыуэ хищӏыкӏыу щӏэныгъэлӏышхуэу щыта. Хьэнэфийхэм я Ибн Теймиер Ибн аль-Хумам жаӏэ. Зэхэфха? Хьэмбэлийхэм Ибн Теймие зэраӏэм хуэдэу хьэнэфийхэм Ибн аль-Хумам яӏэщ жаӏэ. Ауэдэу фӏыуэ хищӏыкӏыу щыта ӏуэхухэми. Сытми абы сыт жиӏэр? Аиша радиаллаху анхьэм жэмаату иригъэщӏауэ щыта зы. Жэмаатыр цӏыхубзхэм щхьэкӏи щыщыӏэ зэманым щыгъуэ цӏыхубзхэм жэмаату нэмэз иригъэщӏати, азэни икъами къеджауэ щытахэм. Яни жэмаатыр щыӏэ пэтрэ. Иужькӏэ жэмаатыр абыхэм теухуауэ щыдрахьеижакӏэ, щыдрахьеижакӏэ. Мыдрейри щыӏэн хуеймейрэ. Щыщыӏэм хьэтта къеджахэм, щыщымыӏэм дауэ къызэреджэнур жери щыӏэ. Тэмэм? Сытми ауэдэу ткӏийуэ щыткъым мыр. Жиӏэ мыхъуххэну щытыну, ауэ арам ди еплъыкӏэ. Тӏэйб, акъыл зимыӏэ делэ. Азэн къаджэ хъуну? А? Хъуну, и азэныр къэджа иджы. Къэуври яхэджа цӏыху. А? Дауэ къыпщыхъурэ? А? Ему все прощается. Хьэуэ, гуэныхь, гуэныхьракъым дызытепсэлъыхьыр. И азэныращ хуэдэ. А? Делэ зэрыделэ цӏыхум ящӏэу. Къэуврэ мокӏэ къахэджауэ щытмэ. А? Если его намаз, ему намаз. А? Делэм дауэ зэрызэхуэпщӏынур? Мис Алыхьрэ азэныр зиӏысыр езыр уэхътыр къихьа къимыхьа зэхигъэкӏыурэ цӏыхухэм къаригъащӏэурэ абы дзыхь хуамыщӏу дауэ хъыбар зэригъэщӏэнур? Делэр къэувауэ зыгуэр къэкӏийуэрэ жаӏэмэ, уэхътыр къэсаи къэмысаи жаӏэмэрэ благъэкӏыну. Итӏанэ азэным нет иӏэн хуейуэ жаӏэ щӏэныгъэлӏ. Нет. Ибадэт жаӏэ. Ибадэтым нет хуей. Нет абы хуэтыну. Яни мурад хуэщӏынукъым. Аращи, абы и азэныр азэн хъунукъым икӏи къытегъэзэжыну, къэджэжыну етӏуанэ. Чэфыр-щэ. А? Ар яудэгъэпс, яудэгъэпс. Сабийр-щэ. А? Хъуну къаджэ сабий. Сабий тӏууэ зэхадз. Сабийуэ иджыри икӏи акъыл темыувауэ, мис а делэм нэхъ пэгъунэгъуу Зегъэзэжын хуей, къэджэжын хуей. Ауэ сабийуэ балигъыпӏэм имыувауэ щыту щытми, акъылыр зэтеувауэ губзыгъэу мис ауэдэу щыту щытмэ, абы и азэныр икъамэри мэхъу жаӏэ, ауэ балигъыр нэхъыфӏ жаӏэ къаджэмэ, абы нэхърэ. Къывгурыӏуа? Къывгурыӏуа? Тӏэйиб, адэкӏэ сыт мы зи гугъу ищӏыр? Гъуэгум тетхэм, яни гъуэгурыкӏуэу щыт цӏыхухэм азэныр икъамэри зэгъусэу къыздагъэнэныр мэкрухщ. Яни гъуэгурыкӏуэм, яни гъуэгум тетхэм азэнри икъамэри зэгъусэу къыздагъэнэныр мэкрухщ. Абы ехьэлӏауэ тхылъихым итщ хьэдис Малик ибн аль-Хьуэрис жери, абы къиӏуэтэжауэ Пегъэмбар саллаллаху алейхи ва сэллэм дей дыкӏуат сэрэ си адэ къуэшым и къуэмрэ дызэгъусэу жери. Абы щыӏауэ, сытауэ абы тепсэлъыхьри иужькӏэ дыкъыщежьэжынум щыгъуэ къыджиӏауэ щыта нэмэзым и зэманыр къэсу щытмэ, азэн фыкъаджи, икъамэ къэфхь жеӏэри. Яни тӏум языр азэн фыкъаджи, тӏум языр икъамэ кърехь, фи нэхъыжьри имаму вгъэув жеӏэри. Яни фи тӏум нэхъыжьри имам иреув жеӏэри. Нэхъыжь жиӏэр дежым дей я къеджэкӏэкӏэ зэхуэдэт тӏурикӏи. Къурӏэныр къызэреджэфым теухуауэ зэхуэдэти, адэкӏэ къыкӏэлъыкӏуэр нэхъыжьымкӏэ зэхэбгъэкӏынра. Арати, нэхъыжьыр имаму ягъэув. Сытми мис мыр гъуэгу, гъуэгу тету щыкӏуэжым дей, мис ауэдэу фщӏы жери, азэн фыкъаджэ, икъами къэфхь жери. Тэмэм? Итӏанэ хьэдис щыӏэщ, модэ Ибн Аби Шейбэ и тхылъым иту хьэдис тхылъ щыӏэ, Абдур-Разакъ жери абы и тхылъ щыӏэ. Хьэдисри пэжщ, жиӏэ Аль-Шейх Албани. Лэу хьэдис, цӏыхур жи, цӏыху губгъуэ нэщӏым иту жи. Нэмэз уэхътэ къэсрэ къэсауэ щытмэ жи, андез ирещтэ. Псы имыгъуэтмэ, тэеммум кърырещтэ жи. Абы иужькӏэ жи, икъамэ къихьрэ, икъамэ къихьрэ нэмэз ищӏу щытмэ, мэлэӏичитӏым нэмэз къыдащӏ. Азэн къаджэрэ икъамэ къихьу щытмэ, абы и ужьым Аллахьым и джундхэм щыщ, Аллахьым и дзэхэм щыщу къоувэ зы гупи и кӏапитӏыр пхуэмылъагъун хуэдизу зы гуп къоувэ и ужь. Къыбгурыӏуа? Мыбыкӏи щыӏэ, мыбыкӏи щыӏэ хуэдизу пхуэмылъагъуну, ауэдэу зы гуп къоувэ. Хьэдисыр пэжщ зэрыжаӏэу. Къыбгурыӏуа? Икъамэ къэпхьу щытмэ, тӏу яужь иту ар. Яни уэ умылъагъуу яужьым итщ мэлэӏичитӏ. Азэнрэ икъамэрэ зэгъусэу щытмэ, мис мыуэдизырщ. А хьэдисыр здитхэр вжесӏа. Тэмэм? Губгъуэм ит, унэм и гугъу тщӏынущ. Али радиаллаху анхум жиӏар къаӏуэтэж, гъуэгурыкӏуэ хуитщ. Хуеймэ, азэни къэджэн икъамэ къихьын, хуеймэ, икъамэ къихьын, азэн къэджэн. Яни икъамэ тӏэкӏу нэхъ къыхегъэщ. Тэмэм? Азэныр къэбгъанэми икъамэр къомыгъанэ жиӏэу. Тэмэм? Кӏэрэ Аз-Захирие жери тхылъ куэд езыри абы итщ. Гъуэгу щытетым де азэн къудейр къигъэнамэ мэкрух хъуӏым. А? Ауэ икъамэ къигъэнауэ щытмэ мэкрух мэхъу. Абы щытмэ азэныр къыщӏэджэр щымыт гуэр кърашэлӏэн папщӏэ. Модей псори щытщ, гъуэгум тетхэр зэгъусэу. Икъамэ къыщахьыр, къыщӏахьыр нэмэзым теувэн папщӏэ. Абы ухуей абдежым дей. Ара? Нэмэзым трагъэувэн папщӏэ, иӏэ мис дытоувэ нэмэзым. Жиӏэу хъыбар ебгъэщӏэн щхьэ абы хуейщ ар. Арара, итӏанэ нэгъуэщӏ хьэдисым жаӏэ. Аллахь Тэхьэлам егъэщӏагъуэ. Бгым иту мэл зыгъэхъуу, азэн къаджэу, нэмэзым теувэу, нэмэз зыщӏу жери. Пщӏэжрэ? Тэмэм? Феплъ мыбы жиӏэу, яжриӏэу мэлэӏичхэм. Сэ къысщышынэти, азэн къэджа нэмэз ещӏ, хуэзгъэгъуащ абы и гуэныхьыр жиӏэу, зэхуэдэу къыхощ хьэдис гуэрым. Ар гъуэгурыкӏуэрэ ауэдэ къабзэуи мэкрухщи, тӏури къэбгъэнэныр мэжджыт, мэжджытым къыщымыджэу азэн икъамэ къыщамыхьу нэмэз пщӏын мэкрухщ ар. Тӏурикӏи. Е тӏум языр икӏи. Мыщмэ тӏури суннэ муӏэккэду къокӏуэ абы. Тэмэм? Тӏури е тӏум языр икӏи. Модрей гъуэгурыкӏуэм и дей икъамэра нэхъ тригъащӏэ, мыдей тӏуми трегъащӏэ. Тӏури икӏи щыӏэн хуейщ суннэ муӏэккэдэ. Ауэ унэм щӏэсу щытмэ цӏыхур ягъэ кӏынукъым, азэн къэмыджэми икъамэ къимыхьми, яни мэкрух хъуӏым нэмэз ищӏыныр. Сыт щхьэкӏэ? Жыпӏэу щытмэ, мэжджытым къыщыджа, мэжджытым къыщахьа. Жыпӏэу щытмэ, цӏыхухэм, муслъымэнхэм муӏэзин щагъэувакӏэ, а муӏэзиным ищӏэр езыхэм ящӏэм хуэдэуращ. Э? Уэ щыбгъэувакӏэ, уэ, уэ пщӏэ, уэ пщӏэн хуейр абы ищӏэ хуэдэура, игъэзащӏэура. Тэмэм, аращи, муӏэзиным щхьэщехэ. Ибн Масӏуд, радиаллаху анхум, цӏыхуитӏым я гъусэу нэмэз ядищӏти, жи, Алкъэмэрэ Аль-Асуэдрэ. Ахэр щӏэныгъэлӏхэм щыщ табиӏинхэм ящыщу. Азэни икъами щыӏа, щигъэӏа, къигъэджа, къригъэджа. Лӏо жиӏа? Азэн къэджа тхурикъун жиӏат. Азэн къэджа тхурикъун. Тэмэм? Мис ауэдэу къыхощыж. Ара, адэкӏэ. Азэн къэджа икъами къихьыну аращ и нэхъыфӏыр. Къыбгурыӏуа? Азэн къоджэри мис а къэджа дыдэм икъамэ къихьыну нэхъыфӏыр аращ. Ауэ нэгъуэщӏым къихьи хъунущ икъамэ. Муӏэзиныр, муӏэзиным и жагъуэ мыхъунумэ, жыпӏэ. Къывгурыӏуа? Муӏэзиным и жагъуэ мыхъунумэ, арэзы хъунумэ. Тэмэм? Мис а Абдуллах ибн Зейд а пщӏыхьэпӏэ зылъэгъуар Бегъымбарым саллаллаху алейхи вассалам дей къакӏуэу илъэгъуар къыжриӏэу къыжриӏа иужькӏэ кӏуэи Билал жеӏи къэгъаджэ, абы нэхъ макъ жьгъыру щытын. Ауэдэ иӏэщ жери къигъэджауэ щытащ Билал. Къэджа иужькӏэ Абдуллах щӏегъуэжащ. Яни сэ щхьэ сыкъэмыджарэ жиӏэу мис ауэдэу игу къэкӏати, яни уеблэмэ жиӏауэ сэращ зылъэгъуар, сэра пщӏыхьэпӏэу зылъэгъуар. Сэ сыхуейщ жери ауэдэу жиӏауэ къыхощыж. Пегъэмбар саллаллаху нтӏэ уэ икъамэ къэхь жери къригъэхьауэ къыхощ. Тэмэм? Нтӏэ уэ икъамэ къэхь жери. Гурыӏуэгъуэ. Нэхъыфӏыр къэджар, къэджам икъамэ къихьынра, жагъуэ мыхъуну щытмэ нэгъуэщӏми къихь хъуну икъамэ. Тэмэм? طيب. Икъамэ къыщахьым и деж а къэзыхьым хьэйя аля ссала щыжиӏэм и дей, абы щынэсам и дей, имамри мыдрей цӏыху щӏэтхэми къотэдж. Къотэдж. Хьэйя аля ссала жиӏэмэ, ей ди нэмэзым фытеувэ жиӏэура. Аращи, а унафэм уедаӏуэ хуэдэу къотэдж нэмэзымкӏэ кӏуэну. Тэмэм нэмэзым утеувэну. Икъамэ къэзыхьым къэд къамэти ссала жиӏэу щытмэщ. Щыжиӏэм и деж имамыр мыри мыдрейхэри нэмэзым хохьэ. Ауэдэу жаӏащ имам Абу Хьэнифэрэ Мухьэммэдрэ. Яни къэд къамэти ссала жиӏэмэ нэмэзыр хьэзыр хъуа зэфӏэува. Жиӏэура, ара къикӏыр. Мис абы теухуауэ тоувэ жаӏэ занщӏэу нэмэз, хохьэ. Ауэ имам Абу Юсуф икъамэр зэфӏэкӏыпа иужьщ щыхыхьэнур нэмэзым. Тэмэм? И нэхъыбэри зытетыр имам Абу Юсуф жиӏара. Абы щытмэ муӏэзиныр икӏи мо нэмэзым и пэ хиубыдэн папщӏэ жаӏэ. Гурыӏуэгъуа занщӏэу мобы къэд къамэти ссала щыжиӏэм и дей мыдрейхэр нэмэзым хыхьэу щытмэ, мы къыкӏэрыхуну мыдрей икъамэ къэзыхьыр. Нэмэзым и пэм къыкӏэрыхуну а тэкбирыр. Ей мысхьэр зытетыр ара Хьэрамейным, яни Мэккэ, Мадинэ я азэн къэджэкӏэ, я икъамэ къэхьыкӏэр мис апхуэдэщ. Тэмэм? Икъамэ къехьри итӏанэ тоувэщ абы, имамри мыдрейри. Гурыӏуэгъуэ ар? Тыркум сэ зэрызэхэсхамкӏэ, къэд къамати ссалату щыжиӏэм и дей щӏадзэ занщӏэу нэмэз. А къызыхахым монетэ жытӏара? Щымыщ гуэр къыхалъхьэра мыдэ? А итыр ягъэзащӏэра? Хьэдис ӏуэхур пиупщӏу, пиупщӏу щыӏэмира? Имам Маликрэ Шафиӏрэ абы и мызакъуэу, икъамэ зэфӏэкӏым и мызакъуэу сэтырхэр захуэ хъухукӏэ еужь жаӏэ. Модэ хьэдис къаӏуэтэж Пейгъэмбар саллаллаху алейхи вассаламым ди ди сэф, сэфыр сэтырра захуэ ищӏу щытащ нэмэзым дыщытеувам и дей, дыщытеувэм и деж. Захуэ хъуа иужькӏэ итӏанэ тэкбир къихькӏ. Итӏанэ ижьымкӏэ зигъазэти захуэ фыув, сэтыр захуэ фщӏы, сэмэгумкӏэ зигъазэти захуэ фыув, сэтыр захуэ фщӏы. Къажриӏэу щытащ, жери мис абы къыхахыжауэ щыӏэ. Тэмэм? Ауэ цӏыхухэр есауэ, езыхэм къагурыӏуэжу, захуэ пщӏын зэрыхуейр, езыхэр зыхуэсакъыжу щыщытым и дей, ухуейуэ къикӏынкъым, дауикӏ, арам хьэнэфийхэм яхуэдэу есауэ абы щыщыткӏэ занщӏэу хуежьэу щытыр. Тэмэм, адэкӏэ, мэкрухщи, муӏэзиным азэн къызэрыджэм папщӏэ пщӏэ гуэр къриӏыхынущ. Тэмэм, дэлилу Усман ибн Абил Ас жери сыхьэбийм къеӏуэтэж, я Расул Аллах, си ди лъэпкъым зэщӏ, дэ ди гупым, ди жылэм я имаму сыгъэув сэ жерикӏи. Арати, саллаллаху алейхи вассаламым, уэ абы уриимамщ, я, уэ абы уриимам, яни игъэувауэрэ ар жиӏащ, уэ абы уриимам, Я нэхъ къарууншэми здэщӏ, я. Я нэхъ къарууншэми здэщӏ. И азэным папщӏэ пщӏэ къезымыӏых муӏэзини зэгъэпэщ, жиӏа. Уэ, и азэным папщӏэ пщӏэ къезымыӏых муӏэзини зэгъэпэщ. Мис абы къыхахыжауэра, ар Абу Дауд и дей итщ, Хьэсэн жаӏэ и сэнэдыр. Уэ уриимам, уимам пэтрэ, унэхъыжь пэтрэ, япэ уит пэтрэ, упашэ пэтрэ. Итӏанэкӏи мобы яужь итщ, зыдегъэкӏущ, нэхъ къарууншэ. Ауэ иутӏыпщыфаӏым, игъэдэлаӏым. Унафэщӏи узыхуейр ещӏэ, узыхуейр ухэт, сэ сымыращи, сэ фыкъызэдэӏуэн хуейщ жиӏэу хъунукъым ауэдэу. Абы я нэхъ къарууншэм зыдэщӏ къарууншэу а нэмэз зыщӏынухэм яхэтым сымаджэ, андез зыхуэмыӏыгъ, сыт мис ауэдэ хэту щытмэ, мис абы и нэмэзым зыдэщӏ. Яни абы къытомыгъэхьэти нэмэзыр егъэщӏ жиӏэура. Дауикӏи рукнхэм ухуэсакъыу, шэртхэм ухуэсакъыу. Тэмэм? А нэмэзым хэтын хуейхэр хэтын хуей. Пӏэщӏэкӏыу пщӏы хъунукъым, ауэ мобы зыдэпщӏыну сытым икӏи. Мобы и лъабжьэм имыхыу, мо жыхуэтӏам. Иужьым жиӏэр и азэным щхьэкӏэ пщӏэ къримыхыу, ауэдэ муӏэзин зэгъэпэщ жиӏэрикӏыщ. Итӏанэ азэну къэджэныр гьибадэтщ. Псапэ къиблэжьыну ауэдэ ӏуэхура? Уэ езым бгъэзэщӏэн хуейуэ уи къалэну хуэдэу щытщ, ара? Ауэдэу щыщыткӏэ абы папщӏэ пщӏэ гуэр, мылъку гуэр, ахъшэ гуэр къеӏыпхыну хъунукъым, жаӏэ. Абы ещхь жаӏэ Къурӏэн зэребгъаджэм папщӏэ е диным зэребгъаджэм папщӏэ къеӏыпхыныр. Тэмэм? Ар ара? Ар жаӏэу щыта япэм ита диным къару щыхэлъу, муслъымэнхэм я диныр къафӏэӏуэхуу щыпсэуа зэманым. Иужьым, иужьым щыӏэ щӏэныгъэлӏхэм я тхылъхэми езыхэми къапсэлъу щӏадзар ягъэ кӏыну муӏэзинми, муфтийми, мыдрей езыгъаджэхэми ягъэуву пщӏэ гуэр ирату. Абы щытмэ, япэм хуэдэжкъым жаӏэ диныр зэрызэрахьэр. Ауэдэ гуэр епту щымыту щытмэ, щыӏэфынукъым ар, екӏуэкӏыфыну, уэри псэуфыну, мыдрейри щыӏэфыну. Тэмэм? Япэм азэн нэмэз уэхътэ къэсауэ щытмэ, псори, псоми я зэдаӏуэхуу, псоми зэдайу зэдекӏуалӏэу щыта. Уеблэмэ яхуэмыгуэшу хэт имам увынур, хэт азэн къэджэнур жаӏэу. А? Щытэ ауэдэж. Мис абы теухуа зэманым зэрихъуэжым теухуауэ фэтуами зехъуэж жиӏэр мис абы щыщщ. Къыбгурыӏуа? Зэманым зэрихъуэжым теухуауэ фэтуами зехъуэж. Диным зихъуэжурэ, ауэ цӏыхухэм зэрахъуэжам папщӏэ нэгъуэщӏ гуэр унафэ къэпщтэн хуей мэхъу. Тэмэм? Ара зэрыщытыр иджысту. Азэн муӏэзину ущытыныр нэхъыфӏ хьэмэрэ икъамэ айдэ имаму ущытыныр нэхъыфӏ? Дэтхэнэра? Нэхъ псапэ, нэхъ псапэ нэхъыбэ къыздэкӏуэр дэтхэнэра? Имамри. Азэн соответственно. Азане ответственно 60 благих дел, за икамат 30 благих дел, которые удесятеряются. Имамымкӏэ, имамым сытми къокӏуэ мэкӏуэжри ӏутщ. Имамыр нэхъ нэхъыбэ и пщэм дэлъщ жыхуаӏэ. Тэмэм. Куэд къапсэлъа а тӏум ехьэлӏауэ. Хэти муӏэзин нэхъыфӏщ жаӏэ, щытмэ Къурӏэным итщ, Алыхьым хуезыджэм нэхърэ хуезыджэм къипсэлъ псалъэм нэхъ дахэ зыгуэр щыӏэ жи. Хэт апхуэдэ аят? Ара? Сытми аятым ехьэлӏауэ Аиша радиаллаху анха муӏэзинхэращ жаӏэ къаӏуэтэжа абы къикӏ. Тэмэм? Ар зы итӏанэ къемэт махуэм муӏэзинхэм я пщэр нэхъ кӏыхьу щытынущ жери къыхощыж. Мис абыи теухуауэ имамыр, имамыр нэхъыфӏщ жаӏэ. Ани имамым нэхърэ и пщэр нэхъ кӏыхьынущ жиӏа муӏэзиным. Ауэ пщэм къикӏыр сыт? Пщэ عنق жаӏэр зыкӏэ. Ар куэду къагъэсэбэп. Пщэр занщӏэу а цӏыхум и пщэ дыдэ жыпӏэу къыгурымыӏуэу нэгъуэщӏуи къыгурыӏуэ мэхъу. Псалъэм и хьэтыркӏэ гугъэн, и гугъэр нэхъ кӏыхь хъунущ жиӏэу. Яни, сэ азэн сыкъэджащи, абы теухуауэ жиӏэу, яни, Алыхьым гущӏэгъу къысхуищӏынущ жиӏэу, и гугъэр нэхъ кӏыхь хъунущ къемэт махуэм. Тэмэм, нэхъ щыгугъыу абы теухуауэ къритыжыну. Языныкъуэхэм عنق жиӏэмэ, цӏыхум яужь ит къедаӏуэ. Жиӏэуращ жаӏэ. Къемэт махуэм ахэм яужь иту, яужь итыныр къедэӏуэнухэр нэхъыбэ хъунущ, жаӏэ, мыдрейхэм нэхърэ. Абы щытмэ, азэн къэджа иужькӏэ абы и азэныр къыпэджэжауэ хъуа. Абыхэм яужь иту дэ мэхъу, абы яужь иту дэ мэхъу. Къыбгурыӏуа? Ара и пщэр нэхъ кӏыхь щӏыжаӏэр, жаӏэ. Языныкъуэхэм и пщэр нэхъ кӏыхь хъунущ, жиӏэм къикӏыр и пщэ дыдэр нэхъ кӏыхь хъунурэ модрейхэр зытхьэлэ пщӏэнтӏэпсым итхьэлэнукъым, жаӏэ муӏэзинхэр. Тэмэм? Языныкъуэхэм пщэ жиӏэм къикӏыр абдежым де псынщӏэу зекӏуэрэ, псынщӏэу зекӏуэнрэ, абдежым де псоми нэхъ псынщӏэу зекӏуэнущ, жаӏэу. Ауэдэу зэпкърызыхыжа щыӏэ. Сытми а хьэдисым тещӏыхьауэ умуӏэзиныр нэхъыфӏщ жызыӏа щыӏэ. Мыдрейхэм сыджа нэгъуэщӏым уӏимаму нэхъыфӏщ жаӏэ, имамыгъэрэ нэхъыфӏыр. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, бегъымбарым صلى الله عليه وسلم ара игъэзащӏэ къалэну щыта. Имаму щыта, муӏэзину щыта. Азэн къэджауэ икӏи щыӏэкъым хьэдис. Жыпӏахэм де апхуэдэ гуэр къыхощыж, ауэ абы къыбгурыӏуэн зэрыхуейр къигъэджащ жиӏэурэ, къэджащ жиӏэм къикӏыр къигъэджащ жиӏэурэ, езыр къэмыджэу. Езыр щыӏимамкӏэ щыунафэщӏкӏэ езыр къэджащ жаӏэм де нэгъуэщӏым унафэ хуищӏащ жиӏэу. Тэмэм? Яна хъалифиплӏри ара? Хъалифиплӏри ара? Ахэми, ахэри имаму щытауэ ара? Тэмэм? Ауэдэхэм, ауэдэ цӏыху хэӏэтыкӏахэм нэхъыфӏ фӏэкӏа къыхэхынукъым жаӏэ, нэхъыфӏра къыхэхыну. Тэмэм? Къывгурыӏуа? Умар кӏуэ абы и гугъукӏэ иужькӏэ тщӏын. Нэгъуэщӏ зы еплъыкӏи щыӏэ? Сыт хуэдэ щыӏэ? Дауэ къыпщыхъурэ? Тӏури зыми щыдилъхьэжынури. А? Дауэдэ ещанэ? Ещанэ, ещанэ тӏури, тӏури зэхуэдэура, а? Мори мыри тӏури зэхуэдэ щхьэщымыкӏыу. А? Умуӏэзинынри уи имамынри зэхуэдэ щыӏэ. Фэхъру Рази жери, сэ тэфсир хьэм дей къыхуохуэ. А щӏэныгъэлӏым сыт жиӏэр? Языныкъуэ щӏэныгъэлӏхэм жи. Имаму щытыныр нэхъ къищтащ, нэхъ къыхихащ. Сыт ар нэхъ къыщӏыхэпхар жауэ еупщӏати, ар къыщӏыхэсхар жиӏа, имамым иужь иту сэ нэмэз сщӏыу щытмэ. Фатихьэм сыкъемыджэмэ, Шафии хьэуэ къемыджарэ къызжиӏэнущ. Фатихьэм сыкъеджэу щытмэ, имам Абу Хьэнифэ хьэуэ къеджа жиӏэнущ. Мис а къомым сыхэмытын папщӏэ имамыгъэр къыхэсхащ. Псоми япэ ситу нэмэз сщӏыу щытмэ, ауэдэ проблемэ сэ сиӏэнукъым жиӏа. Тэмэм? Ар зытхыжа Аль-Бахру Раикъ жери, ди абы зы тхылъ гуэр Ибн Нуджейм жери а щӏэныгъэлӏым а мыхьэнэ дыдэр, а гупсысэ дыдэр Си щхьэм илъу щытащ, сэ абы сегупсысу ар нэхъ къыхэсхым, мис апхуэдэу имамыныр нэхъыфӏщ, мис абы теухуауэ, мис зэтемыхуэныгъэм ухэкӏын, ухэкӏуэтын теухуауэ. Си гум илъу щыта, я къыхэсхыу щыта, иужькӏэ мыбы срихьэлӏащ, жери ар итхыжа. Тэмэм? Умар радиаллаху анхум жиӏауэ щыӏэ, хъалифэу сыщымытатэмэ, азэн сыкъэджэнут, яни муӏэзину сыщытынут, жери. А? Дауэ къыщыхъурэ? Ар абы жиӏауэ щытми, абы къикӏым, жи азэн укъэджэну нэхъыфӏщ. Атӏэ абы къригъэкӏыр сызэрыимамым и гъусэу, яни имаму нэмэз зэрезгъэщӏым и гъусэу, азэни сыкъэджэнт жиӏэура. Ауэ схуэхъуэм, яни схуздэгъакӏуэм, схуздэхьэмэ иту жиӏэура. Тэмэм? Нэхъыфӏыр дауи, тӏури зэпхьыныр ара? Тӏури пхуздэхьу щытмэ. Имам Абу Хьэнифи апхуэдэу ищӏауэ къыхощыж. Азэни къаджэри, икъамэ къихьащи, апхуэдэ хъыбархэр къыхощ, хъыбархэм къахощыж. Тэмэм, ар ара? Мыткӏэ нэгъуэщӏ гуэрхэри мы азэным къыпыту. Муӏэзиныр икъамэ къыщихьыныр дэ имамыр къыщилъэгъуам и дейра къыщӏыхь. Ара? Ауэ къихьа ипэ иту ар къыщӏэмыхьэ. Къихьри къэгува имам. Къогувэ имам. Е имамыр къыщӏыхьэри абы къихьа иужькӏэ икъамэ уври суннэ пщэдджыжь нэмэзкӏэ. Пщэдджыжь нэмэзым и суннэтыр ищӏа. Тӏум дежкӏи икъамэ етӏуанэ къэпхьыжыну, яни икъамэ етӏуанэу къэпхьыжыну щыӏэкъым мыуэдэр. Яни зэман дэкӏауэ щыту щыщытым икӏи, зэ къэхьамэ къэхьа, абы, абыкӏэ пщӏынура нэмэзыр жаӏэ. Тэмэм? Мыткӏэ муӏэзиным езым ехьэлӏауэ муӏэзин хъужыр, муӏэзин фӏэпщын папщӏэ, итӏанэ а муӏэзиным азэну къыпэкӏуэ псапэри къылъысын папщӏэ, Итӏанэ мыр муӏэзинщи, абы теухуауэ пщӏэ идот жыпӏэфын папщӏэ, къиблэр здыхуэзэр ищӏу, нэмэз уэхътэхэр ищӏу, зауэду щытын хуей, цӏыхухъуу, акъыл зэтет иӏэу, цӏыхуфӏу, тхьэшынагъэ хэлъу, суннэм хищӏыкӏыу, зауэду щытын хуейщ. Итӏанэ фӏэрыкӏыныгъэ иӏэн хуейщ, яни цӏыхухэр къыфӏэрыкӏыу, къыщышыну, къыщыукӏыту, жэмыхьэтым къемыкӏуалӏэхэм епсэлъэфу. Фыкъекӏуалӏэ, хьэ фыкъэмыкӏуэрэ, жиӏэу мис ауэдэу яхэтыфу. Азэнми хуэсакъуэ езыр, яни азэным ирихьэлӏэу къакӏуэ. Тэмэм? Адэкӏэ. Зи нэ къэмыплъэ азэн къаджэ хъуну? Хъунущ. Ауэ дапщэщ щыхъуну? Щищӏэм дей азэн. Дэ къыжраӏэ езым зыщӏыр, иджыту къэщӏэкӏ ӏэджи иӏэ. Сыхьэткӏэ тебуху, теухуауэ е нэгъуэщӏ зыгуэркӏэ теухуауэ иӏэу ищӏу щытмэ, ар ара. Тэмэм. Азэн къыщыджэкӏэ къызэтеувыӏауэ щыту щытмэ, щыгъупщат нэмэзыр. Адэкӏэ къыпытыр. Лӏо ищӏэн хуей. А? Ищӏэжын хуей, а? Умыщӏэж хъуну? Кӏыхь хъуауэ щытмэ, зигъэувыӏэрэ кӏыхь, зигъэгувауэ щытмэ, къыщӏидзэжын хуейщ. Мэрауэ кӏэщӏу щытмэ, псалъэмакъкӏэ е мэпсчэу е нэгъуэщӏ абы теухуауэ къэувыӏа, ауэдэм къытригъэзэжын хуейкъым. Тэмэм? Нэгъуэщӏым абы ехьэлӏауэ щхьэусыгъуэ имыӏэу азэн къыщеджэм дей упсчэуӏэн, псчэуӏэныр мэкрух жаӏэ. Тэмэм? Итӏанэ упсалъэ хъуну азэн къыщеджэм дей. Азэн езы муӏэзинра зи гугъу ищӏ щеджэм дей. Модэ дэрс ирагъэкӏуэкӏыжу хьэдисым теухуауэ модэм къиӏуэтэжа, модэм къиӏуэтэжа, модэм къиӏуэтэжа жаӏэурэ. Ауэдэрэ хьэдисыр къызэраӏуэтэжу щытар. Мис ауэдэрэ зэрагъащӏэу щыта къызэӏуэтэжа. Модэм къытхуиӏуэтэжа, модэм къытхуиӏуэтэжа жаӏэурэ. Ауэдэ куэд ӏейрэ жаӏэу зэхэсауэ я азэн къэджэн хуейщ жари дагъэкӏащ. Уахътыр къэсати, арати, азэныр щыгъупщэри мо жиӏэу щыса ауэдэкӏэ кӏийти, модэ къытхуиӏуэтэжа, модэ къытхуиӏуэтэжа, жаӏэ. Апхуэдэ къызыщыщӏа къыхэта. Сытми упсалъэ хъуну азэн дей. Икъамэм дей ара? Узекӏуэ, уздэзекӏуэми икъамэ къэпхь хъуну, ауэдэ къэхь. Къыбгурыӏуа? Уздэзекӏуэм. Кӏуэ мис а къэд къамэт ссалату жиӏэм нэсу щытмэ, нэмэз зыдащӏыным дей кӏуатэми ягъэ кӏыну. Тэмэм? Нэгъуэщӏ бзэкӏэ укъаджэ хъунукъым, жи азэн. Хьэрыпыбзэу щытын хуей. Азэныр диным и дамыгъэхэм щыщ. Дэнкӏи къыщацӏыхур, дэнкӏи щызэхуэдэу. Ар ямыхъуэжу зы бзэм тету щытын хуей, а нэмэзым ещхьу. Тэмэм, пхъуэжу щытмэ, абы и купщӏэр кӏуэдыну. Тэмэм? Азэн къыщыджэн хуейр минаретращ, яни лъагапӏэ. Е мэжджытым ущӏэмытыр, мэжджыт кӏуэцӏым азэн къыщыджэнущ. Е мис мыуэдэ гуэр уиӏэу щытмэ, абы удэмыкӏуейми. Тэмэм? Адэкӏэ, нэгъуэщӏу мыбы ехьэлӏауэ муӏэзин цӏыху езыр тӏысу щыуву къэмыджэу зыгуэр магнитофонкӏэ е нэгъуэщӏ зыгуэркӏэ къэбгъаджэмэ хъуну? А? Хъуну? Абы ехьэлӏауэ щӏэныгъэлӏхэм, иджыпсту щыӏэ щӏэныгъэлӏ нэхъ инхэм зэхуэсу тепсэлъыхьауэ сытуи щыӏэ къыдагъэкӏауэ фэтуа гуэрхэр. Нэхъ ипэӏуэкӏи мис а Саудийм зы муфтий щӏэныгъэлӏышхуэ иӏа Мухьэммэд ибн Ибрахим аль-Шейх жери. Мис ари абы тепсэлъыхьауэ щыӏэ. Сытми ӏуэхур зыхуэкӏуар Азэныр жаӏэ муслъымэн диным и дамыгъэхэм щыщ. Яни диныр кърипцӏыхуу, кърипщӏу зэудахэм щыщ. Муслъымэн къэралым, муслъымэн къэралым уеблэмэ ирызэхадз абыкӏэ. Тэмэм ар зы. Етӏуанэрауэ, ижь-ижьыж лъандэрэ, азэныр къызэрежьэ лъандэрэ, иджысту цӏыхур къаджэм зэуэду къызэрекӏуэкӏыр. Нэмэз къэскӏэ къыхуэкӏыр. Тэмэм, Малик ибн Хьуэйрис жыхуэтӏа хьэдисым къызэрыхэщам хуэдэу, языхэзыр азэн къреджэ, жи, цӏыхум жриӏэу, языхэзым азэн къреджэ, жи. Итӏанэ азэныр, азэным и шэртхэм щыщ нету иныр, а? Нету. Нет жиӏэфыну цӏыхура, цӏыху и акъыл зытет. Делэ, чэф хъуну жытӏа нет зэрымыӏэм папщӏэ. Мо моуэдэми ара, модэ хьэпшыпми ауэдэ ефыну. Итӏанэ азэныр гьибадэтщ езыр. Ӏэпкълъэпкъкӏэ ялэжь гьибадэтхэм щыщщ. Тэмэм? Ӏэпкълъэпкъкӏэ цӏыхум илэжьын гьибадэтхэм щыщщ. Ибн Къудамэ щӏэныгъэлӏым жиӏэ. Цӏыхум жи, нэгъуэщӏым азэн щӏидзауэ щытмэ, жи, абы и азэн щӏидзам нэгъуэщӏым пищэну хуит. Яни зым псалъэухар жиӏэу адрейм адэкӏэ пищу, ауэдэ щыткъым. Абы щытмэ, мыр ӏэпкълъэпкъкӏэ ялэжь гьибадэтщи, цӏыхуитӏым зы ӏуэхугъуэр къабгъэдэкӏ хъуну нэмэзым хуэдэу. Къыбгурыӏуа? Цӏыхуитӏым зы ӏуэхугъуэр къабгъэдэкӏ хъуну нэмэзым хуэдэу. Тэмэм? Итӏанэ ауэдэу ар хъуну жыпӏэу ебгъажьэу щытмэ, жи, а магнитофонкӏэ сыткӏэ абы цӏыхухэр диным ириджэгуным, дин унафэхэр къафӏэмыӏуэхужыным, ащ-мыщ куэду къыхалъхьэным хуэкӏуэнкӏэ хъунущ. Уеблэмэ азэн Зыщӏыпӏи щымыӏэжыххэу абыкӏэ зэфӏагъэкӏыр. Абыкӏэ зэфӏагъэкӏ. Мис абы ипкъ иткӏэ хъунукъым жаӏэ, абыкӏэ укъаджэ. Азэнри хъуакъым жаӏэ, укъаджэжын хуей. Цӏыху къаджэн хуей. Тэмэм? Ар ара. Фиӏэ упщӏэ зыгуэр? Итӏанэ а мысым теухуауэ азэн нэужьым къызэджэ духьэм ехьэлӏауэ сэ вгъэщӏа гукӏэ? А? Гукӏэ хэт ар зымыщӏэ? А? Дауэ? А? Абы апхуэдиз ехьэлӏа, зэхьэлӏа, псапэ зыӏэщӏэбгъэкӏыурэ. Тэмэм? Мис а духьэм ехьэлӏауэ азэныр зэфӏэкӏыу щытмэ, мы духьэм фыкъеджэ, жиӏауэ щыӏэ бегъымбар саллаллаху алейхи вассалам. Ауэ абы ипэ иту сыт пщӏэ? Салават къыбохь. Ауэ къызэрыкӏуэ япэкӏэ Аллахумма салли ва саллим аля набийна Мухаммад жыбоӏэ, итӏанэ Аллахумма рабба хазихи дауа жиӏэу укъоджэ. Тэмэм? Итӏанэ азэныр къыщыджэм де ашхаду ан ла илаха иллаллах, ашхаду анна Мухаммадан расулуллах щыжиӏам де радиту биллахи рабба ва бил ислами дина ва би Мухаммадин саллаллаху алейхи ва саллям расула жыбоӏэ. Тэмэм? Пщӏэжра? Мис апхуэдэм и хъуну набийр, де расула зэйт, ауэ набийуи къыхэщу щощӏ. Ауэдэм и гуэныхьыр къыхуигъэгъуэну Аллахь Тэхьэлэ жери къыхощыж. Тэмэм? Итӏанэ къикӏыр сыт а псалъэм? Аллахуммэ жыбоӏэ. Дауэ Аллахуммэм къикӏыр? А? Аллахь, Аллахьым зыхуэбгъазэура? Уа Аллахь. Я Аллахь жа, Аллахумми жа. Тэмэм? Тӏури зыщ къарыкӏыр. А мим къыпытыр я хуэдэура, уа Аллахь жыпӏэ хуэдэура. Зэм ипэ кърагъэувэ, ипэ къиувэмэ я мэхъу, и кӏэм къыпыувэу щытмэ мы мэхъу. Аллахуммэ. Тэмэм? Уэ ди Тхьэ, уэ ди Тхьэу Рэббэщ. Рэббэ сыт? Яни уэ Аллаху Рэббэщ. Сыт къикӏыр Рэббэ? Тхьэ. Тхьэ къикӏ, ауэ нэгъуэщӏ къикӏ щыӏэ. Зей жиӏэу, зыгуэрым зей, зыгуэрым ей жиӏэу. Кӏэра, сыт ейр? Рэббэ хазихи дауэ. Мы дауэтыр, дауэтыр джэ макъыра, а? Мы зейр. Сыт хуэдэ дауэт аттаммэ, ирикъуа нэгъэсащ. Ирикъуа нэгъэсащ. Иджы ирикъуа нэгъэса. Дауэ зэририкъуа зэрынэгъэсар? Ане псори хэтщ. Ане диным и купщӏэ хэтщ псорикӏи. Жытӏа абы и гугъу тщӏа. Тэмэм. А Рэббэ жыхуиӏэр тхьэуи зыпкърыпх мэхъу, зыгуэр, зыгуэр зей жыпӏэу зыпкърыпх мэхъу, ауэ тхьэ жыпӏэу зыпкърыпхыу щытмэ, тхьэ жыпӏэу щытмэ, зыгуэр къэзыгъэщӏа жыуа, зыгуэр къэзыгъэщӏ. Ауэдэу зыпкърыпхыу щытмэ, азэным къамыгъэщӏа гуэрхэр хэтщ. Хэт? Хэтщ хэзу. Хэт? Хэт зыгуэр? Сыт хэтыр? Аллахь. Аллахь хэтщ, Аллахьым и цӏэхэр хэтщ. Аращи, тхьэ жыпӏэу зыпкърыпх хъуну абдежым де Рэб псалъэ. Абы ухуэсакъын хуей. Тэмэм. Мыр зейщ. Мы джэ макъ нэгъэсар зейщ. Уэссалатил къаим. Салатыр нэмэзра. Мы нэмэзри зейщ. Хуэдэ нэмэз аль-къаим. Нэмэз зыфӏэувар е зыфӏэувэнур. Нэмэз хьэзыр хъуар. Тэмэм? Ат, лор къатым къикӏыр. Къет. Ат, къет. Ара. Мухьэммэдэн. Хэт? Мухьэммэд. Аль-Уасилэ. Уасилэ къет, аль-Фадилэ къет. Уасилэ сыт? Уасилэр езы бегъымбарым саллаллаху алейхи ва саллям зыпкърихыжауэ щыӏэ ар жэнэтым щыщ увыпӏэ, теувапӏэ. Аллахьым и пщылӏхэм щыщу зы жиӏакъым сысым. А зыр сэрауэ къыщӏэкӏынуи согугъэ, жиӏэщ. Мис ар къехъулӏэн папщӏэ дэри дыхуэлъаӏуэ бегъымбарым саллаллаху алейхи ва саллям. Тэмэм. Аль-Фадилэ-щэ? Ара? Ау, фадилэ пщӏэ жыра? Пщӏэ къапщыщыну, пщӏэ, пщӏэшхуэ. Яни нэгъуэщӏым хуомыгъэфэщэн пщӏэ къыхуэщӏ, къет, къыбгъэдэлъхьэ жыпӏэу. Адэкӏэ къыкӏэлъыкӏуэр уэбгьэсху, къэгъэщӏыж жаӏэ. Тегъэувэ. Мэкъамэн, увыпӏэ, мэкъам. Махьмудэн, щытхъу зыхэлъ, мэкъамыр. Аллази уаадтэ. Уаадтэ сыт? وعد. Къызэрыбгъэгугъа мэкъамым дей къыхуэгъэщӏыж, yani ар къетыж журащ. Yani къемэт махуэм и деж. Тэмэм? Сыт хуэдэ мэкъам ар? Къемэт махуэм и дей а шэфаӏэ ин жыхуаӏэра? А цӏыхухэр ауэдиз гузэвэгъуэ, гуӏэгъуэ зыхэтым теухуауэ Бегъымбар саллаллаху алейхи вассалам шэфаӏэт зэрахуэхъунура? Япэщӏыкӏэ Адэм и дей кӏуэну цӏыхухэр, итӏанэ Нухь, итӏанэ Ибрахим, итӏанэ Мусэ, итӏанэ Исэ. Тэмэм? Иужь дыдэм Бегъымбар саллаллаху алейхи вассалам дей къэкӏуэнущ. Мис ара къэкӏуауэ къакӏуэу шэфаӏэт зэрахуэхъуну мэкъам Махьмуд йоджэщ. Бегъымбархэм псоми икӏи дэ тхуэщӏэнукъым, тхузэфӏэкӏынукъым ар жаӏэнущ. Щӏыжаӏэнур е щхьэусыгъуэ гуэр жаӏэну. Адэм щхьэусыгъуэ гуэр ищӏыну, Нухь щхьэусыгъуэ гуэр ищӏыну, Ибрахим щхьэусыгъуэ гуэр ищӏыну, Мусэ щхьэусыгъуэ гуэр ищӏыну. Ауэдэ щхьэусыгъуэ щытиӏэкӏэ дэ Алыхьым абы ауэдэ делъэӏуфынукъым, жаӏэу. Исэ щэ? Исэ зыри жиӏэнукъым, сыт щхьэкӏэ? Жиӏэнукъым итӏанэкӏи увынукъым, шэфаӏэту увынукъым. Щхьэ жыпӏэу езым нэхърэ ар нэхъ зыхуэфащэ гуэр зэриӏэри ещӏэ. Исэ мобыхэм ещхьу зыри жиӏакъым, ауэ езым нэхъ зыхуэфащэ гуэр зэрищӏэм папщӏэкӏэ езым пщыдилъхьэжакъым, жаӏэ. Тэмэм? Хъейр, ар ара? Къурӏэным итщ ар. Жэщым нэмэз къэтэджи щӏы, жиӏэу къыжриӏэу Бегъымбарым саллаллаху алейхи вассалам. Ауэдэ пщӏыуэ щытмэ, Алыхьым а уи Тхьэм а мэкъам Махьмудыр къуитынущ, жиӏэ. Къуитынущ, къуитынкӏэ хъунущ, жиӏэри عسى и псалъэр къепсэлъ, ауэ Алыхь Тэхьэлэ къуитынкӏэ хъунущ, жиӏэми къритынура? Шэч абы хэтыж. Аращи, ар къызэритын шэч хэлъ. Шэч хэмылъкӏэ дэ Тхьэ дыхуэлъаӏуэрэ дэ? Къет жытӏэу. А? Ар зы. А псапэ къыдохь дэ. Дыхуэлъаӏуэ дугьэ тщӏыурэ. Итӏанэ а дэ ди дугьэм пыщӏауэ щытынкӏэ хъун абы къызэрыритынур иджы Алыхь Тэхьэлэм. Ауэдизрэ къыхуэлъаӏуэу щытмэ къритынущ. Айду зэпыщӏауэщ. Тэмэм? Итӏанэ а дугьэр уэ узэрыхуэлъаӏуэр. Пейгъэмбар пэтрэ, саллаллаху алейхи вассалам, ухуолъаӏуэ, дугьэ хубощӏ. Абы къикӏщ, абы езым и щхьэм теухуауэ фӏы хуищӏэжынуи, е и зэран иригъэкӏыжынуи, ауэдэ зэфӏэкӏ имыӏэурэ, ани дунейм ехыжа иужькӏэ. Ани езым занщӏэу уелъэӏуну, езым и цӏыхугъэм уелъэӏуну, ауэдэу щыткъым. Етӏуанэрауэ, цӏыхуу щыӏэм зэрынэхъыфӏыр къыхощ абы. Абы щытмэ, аль-уасилэ жыхуиӏэр а зыра зратын, нэгъуэщӏым иратынукъым. Тэмэм? Итӏанэ дугьэм къыщеджэми, ати Мухьэммэдэн жыбоӏэ, Мухьэммэд къет жыбоӏэ. Ара жыпӏэ? Ауэ Къурӏэным ит Расулым фызэреджэр, яни бегъымбарым фызэреджэр, фэ зыр зым фызэреджэжым хуэдэу щремыт жери. Мис ар языныкъуэхэм зэзыпкърахыжамкӏэ и цӏэмкӏэ уеджэнра, бегъымбарым щӏэсым Мухьэммэд жыпӏэу и цӏэкӏэ уеджэным имыдэура. Абдеж догъувэ Мухьэммэд жытӏэури. Дауэ иджы узэзыхуэдгъэкӏуэжыну? А? Аятым имыдэр хуэдэу зыхуэбгъазэу. Уа Мухьэммэд жыпӏэу мис ауэдэу елъэӏуну. Дунейм тетым щыгъуэм, я Расул Аллах, я Набий Аллах, жаӏэу щабэу епсалъэ. Ара зэрыщытар икӏи зэрыщытыну арауэ. Ауэ мыбдежым деж уепсалъэ, мыбдежым деж и цӏэ жыпӏэура, абы теухуауэ тепсэлъыхьура. Ар аятым зэзыпкърахыжахэм ящыщ зыура, зым зыр зэреджэм хуэдэу абы фемыджэ жери. Языныкъуэхэм абдежым де дуа жери къагъэсэбэп а аятым. Ибн Аббас жиӏэр, фэ зыр зым дуа хуэфщӏыжым хуэдэу къызыщымыгъэхъу бегъымбар саллаллаху дуа къыфхуищӏыну жери. Яни къэбгъэгубжьа иужькӏэ фэр папщӏэ дуа ищӏыныр, фэ зыр зым къэбгъэгубжьыжа иужькӏэ дуа зэрызыхуищӏыжым евмыгъэщхь жиӏэри. Абы и дуа ищӏу щытмэ къытехуэну, къыфлъысыну занщӏэу. Тэмэм? Ара. Итӏанэ модэу зэпкърызыхыжа щыӏэ, мыри пщӏэми лей хъуну. Фэ зыр зым феджэу щытмэ, фыхуеймэ фыпэджэжу, яни зыгуэр къывэджа иужькӏэ фыхуеймэ жэуап ефтыжу, фыхуеймэ евмытыжу зэрыщытым ещхьу. Бегъымбарыр сосым фыхущымыт, атӏэ къывэджауэ щытмэ, жэуап ефтыжыну фэ фыхэдэну фхуиткъым, жиӏэу. طيب, абы иужькӏэ а дуар зэфӏэкӏа иужькӏэ وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته, ара? Абдеж щеух. Адэкӏэ зыгуэр къыпызыгъэувэ щыӏэ, сыт къыпагъэувэ? إنك لا تخلف الميعاد жиӏэу. Мис а псалъэм ехьэлӏауэ, псалъэухам ехьэлӏауэ мухьэддисхэр, хьэдис щӏэныгъэлӏхэр зэтехуэ, пыт ар пымыткӏэ. Хэти пытщ жаӏэ, хэти пыткъым. А? Пыткъым жызыӏэхэр хьэдисхэм, а хьэдисыр къэзыӏуэтэжам и нэхъыбэм ар жаӏэ, ар пыту къаӏуэтэжа. Пыту щытатэмэ ар пахынкӏэ ӏэмал иӏэтэкъым. Абы щытмэ ар къозэгъ, къапщтэу щытмэ йокӏу абдежым дей. إنك لا تخلف الميعاد жиӏэу щытмэ, уэ псалъэ пта уепцӏыж, уэ къызэрыбгъэгугъа къыхуэпщӏэжыну жиӏэурэ, Алыхьым зыхуэбгъазэурэ. Ауэ щыткӏэ ар пытыххэтэмэ, абы пахынутэкъым, жиӏэ. Тэмэм, Къурӏэнми къыщокӏуэ, ауэдэ пыту дуа гуэр. Аль Имран икӏэ икӏэ аятхэм и дей. إنك لا تخلف الميعاد жиӏэу мис апхуэдэу хэту къокӏуэ. Ауэ мыдей ар хэттэмэ хагъэувэнущ. Тэмэм, языныкъуэхэм пэж жаӏэ иснадыр, абы теухуауэ къаӏуэтэж хьэдисым. Тэмэм, абыхэм ящыщщ иджысту псэуахэм щыщу Шейх Абдул-Азиз ибн Баз муфтийуэ щытам. Мис абы пэжу къилъытащ жаӏэ. Мыр жызыӏа Ибн Усеймин. Аль-Байхьэкъи и тхылъым итщ жаӏэ, и иснадыр сахихь. Тэмэм, мо аятыр къехь, аятым ауэдэ хэтщ жери. Аращи, пэжу къэзылъытэм зыщӏыр. Ар жиӏэну хуитщ, ауэ къэзымылъытэм жиӏэну хуиткъым. Тэмэм? Яни щӏэныгъэлӏ къыбжезыӏэн ехьэлӏауэра е уэ уи дзыхь нэхъ зэбгъэзам теухуауэра? Ара Алыхьым жиӏэу щытмэ, азэным теухуауэ куэд жыпӏэфыну, ауэ мыхьэри хъарзынэр сори, ауэ и купщӏэр азэным сыт ищӏыс лэжьыгъэми азэным и закъуэкъым. Мы сыту пӏэрэ диным мыбы хилъхьэну зыхуейр? Мыбыкӏэ къыдигъэщӏэну сыту пӏэрэ зыхуейр? Мыбы сыту пӏэрэ щэху хэлъыр? Жыпӏэу мис абы уегупсысын хуей, уеблэмэ азэн къэджэху. Къэджэхукӏэ иджыри зэ зыгуэр къыхэсхарэт, иджыри зэ зыгуэр сегупсысарэт мыбы мы къызэрыджэм. Жыпӏэу мис апхуэдэ гупсысэ уиӏэн хуей, а диным и ӏэфӏагъэр зэхэпщӏэну ухуейуэ щыту щытмэ. Абы ехьэлӏауэ ӏэджи ятхауэ щыӏэ щӏэныгъэлӏхэм урысыбзэкӏэ, адыгэбзэкӏэ зыгуэри бгъуэтынкӏэ хъун, азэным и купщӏэ жаӏэу, абы и псалъэхэм къызыхуриджэ жаӏэу. Тэмэм, мы зыри жытӏэжын, а пщэдджыжьым дей сыт хагъэувэр азэным? الصلاة خير من النوم жиӏэ. Нэмэзыр жейм нэхърэ нэхъыфӏщ жиӏэурэ ара? Тӏу зэбгъэпщэн папщӏэкӏэ тӏуми фӏы гуэр хэлъын хуейӏэ? Э? Нэмэзыр фӏы, жейри фӏы, ара? Ауэ нэмэзыр нэхъыфӏщ. Ара абы къикӏыр? Ужейми фӏыщ, ауэ нэмэзыр нэхъыфӏщ жиӏэу. Э? Дауэ ар къыбгурыӏуэн зэрыхуейр? Жейм фӏыгъэ хэлъ? Е? Е, жейм фӏы хэлъщ, дапщэщ щыхэлъыр? А? Жейм нэгъуэщӏ зыгуэрым ухуигъэхьэзыру щыту щытмэ, яни Алыхьым хуэпщӏэну, хуэблэжьыну ӏуэхум ухуигъэхьэзыру щыту щытмэ, ари ибадэт мэхъу. Тэмэм? Мис абы и лъэныкъуэкӏэ мори фӏыщ, мыдрейри фӏыщ, ауэ мыр нэхъыфӏыжщ, жыпӏэ хуэдэура. Тэмэм? Е, е. Жеймкӏэ зыбгъэпсэхура дунягъэкӏэ? Дунягъэкӏэ иджыпсту зызэрыбгъэпсэхум нэхърэ ахърэткӏэ зозыгъэгъэпсэхуну мо къаджэ азэныр нэхъыфӏщ жиӏэу, апхуэдэу зыбгъэзэхыжа щыӏэ. Тэмэм, иджыпсту зыбгъэпсэхуу абы тыншыгъуэ къыхэпхмэ хъарзынэу, ауэ ахърэткӏэ зозыгъэгъэпсэхуну къаджэ азэныр абы и ӏуэхур нэхъыфӏщ жиӏэу мис апхуэдэу зыбгъэзэхыжа щыӏэ. Ара Алыхьым жиӏэу щытмэ. وصلى الله وسلم على نبينا محمد والحمد لله رب العالمين.